Helo, enw wedi Lleucu a dwi'n byw yn Llangefni. Yma fydd ei wneud yn waith celf rhan fwyaf o'r amser, lle mae gennau waith sy'n amrywio o thesis A5 fyny i A3 sef o mwyaf. Mae gennau dudalen ar Instagram a Facebook sydd yn arddangos yn waith. Yr atgof cyntaf fi o gelf, fyswn i ddweud, ydy cystadlu efo'r urdd yn blwyddyn 3 hyd at ysgol uwchradd lle o'n i'n cael gwersi celf. Nes i gymryd tygau a lefel A. Dwi wedi mwynhau gwersi celf o'r cychwyn cyntaf, dweud gwir. Di cymryd diddordeb mawr tuag ato fo. So sy'n ni'n dweud mae artist i ysbrydoli fi. Dwi wastad wedi bod yn hoff o waith Aneirin a Cyffin Williams, jyst oherwydd eu canolbwyntiad ar gymeriadau cefn gwlad ac anifeiliaid o felly, a'i arddull nhw rili. A rwy'n arall sydd wedi ysbrydoli fawr ar yng ngwaith, neu wedi helpu i ddatblygu'n ngwaith i fod fel mae o, ydy yn athrawes gelf oedd yn dysgu yn ysgol Dyffryn Conwy. So dwi'n ddiolchgar iawn i Ann Cooper am helpu fi ddatblygu i lle dwi wan. Wel, dwi'n meddwl bod celf yn bersonol i fi, dwi'n teimlo yn gallu ymlacio wrth nid o, jyst gan bod o'n dod gan bod o'n dod yn eitha hawdd i fi. Dwi'n yn teimlo dim math o straen yn cwblhau darn o waith a yma fy nhad. Dwi'n dweud efo gyd, dweud gwir. Dwi wedi dewis arddull o ddefnyddio pensil graffiti jyst oherwydd hwnnw'n dod hawsau fi. Os ni'n licio arbrofi dweud gwir efo arddull gwahanol, am siŵr neu hynny'n dyfodol agos gobeithio. O dwi'n gweld, fel o'n i'n deud cynt, yn bersonol, mae o'n rhywbeth sy'n lleihau straen ac yn dod o mwynhad i lot o bobl. Ond o'n i'n gweld hefyd wrth ymchwilio mewn nghwestiwn traethawd hir yn y brifysgol a oedd yn canolbwyntio ar effaith therapi celf ar lefelau straen myfyrwyr ifanc, bod llawer o bobl ifanc a phlant o gwmpas y byd yn defnyddio celf fatha therapi ar gyfer ymdopi gyda'i iechyd meddwl a hyd yn oed pethau fatha trauma, childhood trauma yn lot yn sôn am, a hyd yn oed afiechydon fatha canser, ddim bod o'n neud dim byd i'r afiechyd, ond oedd o'n helpu nhw ymdopi hefo be oedd yn mynd ymlaen yn eu bywyd nhw ac yn rhoi rhywbeth o ryddhad straen iddyn nhw yn bersonol. So dwi'n meddwl mae celf mae'n bwerus iawn mewn rhai ffyrdd ac yn dod â canlyniadau gwahanol i bobl gwahanol. Diolch yn fawr iawn.